Lakha 22 Sarupathar constituency keparlo Ronghampur arong kacheleng atovar kememe lapen kejun alang kadure ajok rong asar Dhorom Ingti ahin pen japonsi rong isi thurpak pen tovar kaselam. Nambar Adarsha Ronghampur arong ningkan 20 sose pen bangso atovar kaheno lapen lang kadure akesung kachetong nang. Seta pini arni anta KAAC pen thangnat akerap kavedet pen ajok barla apor ahut lo tangte lo kecharli amumar atum tovar ajo inghan kedo-o pen amethang kachethon akeng-op chevek roi pensi tovar kapon nangji. La-an chot ta kali, ajo jirlo rong arlo keso ke-un-e kepho ahut setame se kelang ahem kacheponji aphan penang an akesung chetong nanglo. Laso pen ajok kedamtang Thangthang niphai 16 arni Ronghampur arong rong asar Dhorom Ingti pen japonsi rong amekar lapen sarpi sarpo kebi kethe arat thurpak pen tovar kaselam asai klemponlo. Ronghampur arat anke nelitum ke la jokor along abangke cherapdun thekthe. Athe kopima ko-an one kesung keboi ta nelitum aphan nanglangle. Jani banon de ali pu, ali ta ave, lang kejun alang ta ave, methang jongjung jongjung pensi nelitum kachi-e angsi. Lapu apotsi la alangli along abangke nelitum cherapdun thekthelo. Lapen la jokot abangke dak ke meeting ta vangvedet ta melu. La-an do nelitum ke sapur ma sapur pelo, amut man malo. Ladak jokot ha. Mane maphan ke chohang bom ta abangke vangve ke Ronghampur sarpo ke langle, lang choti lang pusi pu ke ante. Oh. Arong lang ti lang ta ho Ronghampur sor aphan ke. Ronghampur sor aphan chinine. Ba chinine Ronghampur sor aphan ke. Pinso aphan ta meeting le dun ta Ronghampur sor aphan chinine. Ahisam nang-en-e ke kopulo. Lake heno boson ke. Lalo. Nang pahai tha, pahai tha, pahai olo mati. Non ke lang kejun mo ve ta ko-an lo ne. Nelitum ke. Niye le inut bak chinampo, chi-epo, lang ta lasi jun longpo nelitum ke. Lasi chesok chok chok. Pini bangso tovar keklem along KSA maiphu Simeon Rongphar ahin pen Arlong Sangti kethok along akerap pi pajirdun pusi pherangke atum kahumri dam ahut rong asar lapen rong amekar atum nangthandun. Abangke tovar keselam thu alam abangke ahok pen ta ajakong ta longdun un-e si rong isi thurpak si keklem na. Rongphar sangho ta nangcherapdunlo. La an avelang, ahi kaprek pen ahok pen ta avelang. Ang bom ta nangpipe. Chuning lockdown ta rong isi thur joksi nelitum kai kachuhut si kachethok. Anke non lo ke ta lason akhal ju. An a chohang ta nangpipedet lo. Lasi non ta nelitum ke kachirung si nelitum ke kachethok lo na. Sarpi along ta kachivan lo. Asave ta la. Asave ta non abangke ju. Nibong lo, sa lo nibong lo he, ni ta timung mati. Ni pi ke lasi, nibong ta nangrapdunlo. Lasi cherap chiri si nelitum nang kethok lo. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live.